बेटा, मुझे आपने उस जमाने में वापस लेके गए। Hello guys, Kangkan YouTube channel sopé noluk appíngém ngo kumríksudung. Dance India Dance sumkoi diyadi Little Master Top 5 dok pala duné Okomor jiyori, odokké Gogamukor rujuggo ontan, odokké ngolukké méla mébomsula dunam Appun Peguk légangé ngolu gutei Okom baki raijei vote ko tukpayé. Édé vote tumtan number dé hoise 9152915242. Édé number dopé ngolu appíng agí mobile dokki miss call ko bipayé. Édé miss call dém no ekbar ongko bilayé, eta mobile dokki, eta number dokki ekbar ongko miss call dém bilayé. Jodi he no édé number dokki duibar tinibar ko miss call dém biyén, odo édé number dé nok vote tumnam dé cancel pagyé. Émpila so Mising régam nolu ekbar ongko miss call ém bilang, jate Appun Pegu top 5 dokké jikila gíla dopé. So Mising régam nolu appíngéi agíké bíro bírmangé kaiyé, baboyé, batté appíngém ngoluk Mising tani appíngém nolu lubilang je jate Appun Pegu bí jikila gíla dokupé vote ko tukdopé. Appun Pegu mé vote tuktobone tummadane, ngodan Appun Pegu mé upak vote tukgela dubong. Logote odokké ngo Dhuburi sok duné tani takam appíngém ngo ajon arumé appíngé bojar kumar do gulen gela vote tummola dung Appun Pegu légapé, jate Appun Pegu Mumbai bokké jikila gíla dokupé top 5 dokké jate final dopé pusa dopé. Guys, odokké nolu hin Appun Pegu légangé ajon arumé appíng okolo ríksudagom nolu lubilang jate Appun Pegu Mumbai bokké jikila gísala dokupé. Odok légapé nolu appíngémei lulubilang je Appun Pegu mé vote tukpé lagidak, Appun Pegu mé vote tublang, Appun Pegu vote dibo lage, vote for Appun Pegu émna nolu appíngé lulubilang, jate Appun Pegu bí finalist do pala dopé. Odok légapé ngolu Mising tani appíngéi Appun Pegu légangé sohai sohojogita support bipayé, ngolué support dém bima mílo sékoi bibiyén. Appun Pegu légangé ngolué tu support dém bipayé bo, odopé míné ngolu Appun Pegu mé jikaila gímola ikun Mumbai bokké. Hei, Mising régam nolu appíngé énam kinsuda poda kapé kapé ipénam maji, kapé ngolu Appun Pegum jikainam légangé agerém gerpayé ji, édé ager kídém ngolu ai kangkanpé gerbomna gípayé. Guys, nolu Appun Pegu mé vote tumnan homoi dém kinnungé bopéda, Honibar yumé 9ta dokké Hombar rokom 9ta dopé nolu Appun Pegu mé vote tublayé. 9152915242 édé number dopé miss call bigela nolu Appun Pegu mé vote tublayé. Guys, aru rupé Appun Pegu ké vote komidung émdak. Guys, odokké Appun Pegu mé yam édé boro ko édé pawaiyala dung émdak. Odok légangé nolu ngoluk Mising tani appíngéi jate miss call ém bingabam dan dopé ngoluk Mising tani lokké tiko mobile é duji, SIM card é tiko duji kurgam gela miss call dém bila Appun Pegu mé jate édé kodém yam bojéang ko paya dokupé miss call dém bipé lagidak émna ngo ngoluk Mising tani appíngémei lupal dung jate Appun Pegu bí ei bosor jikidanna gílangkup lagidak. Odok légang ngo Mising tani appíngémei request dung, vote for Appun Pegu. Bye bye.